Sindan pa kadai hpe jaw na, masat tawn da ai ra lata sindan pa bang na nhtoi mung du wa ra ai. Nkau gaw tau hkrau bang ngut sai. Nkau gaw masat da ai nhtoi hta nan bang na re. Sindan pa bang na ni gaw atsawm sha sung sung myit sawn shachyaw yu, grup yin hkan mung san yu, madat maram yu rai nna, tinang nga nga ai buga ginra ru di amyu sha ni yawng a matu, gawng malai tai lu na ni hpe lata na, sindan pa hta atsawm sha dazik dawk nna, 5 ning ladaw mi a asuya tai na pati hpe lata ra nga ai. Matut nna prat tup a matu lata la ra na lam langai mi naw nga ai. Dai gaw, gumgun garai hpe lata ai sindan amu re. Luka daw kaba 20 kaji 24, 25 hta Yesu gaw, shi hpe mara tam na matu du sa wa ai ni hpe htan ai gaw, gumhpraw lap mi ngai hpe madun yu mi, kadai a sumla hte masat laika kap nga a ta? Ngu nna htan mu yang, shanhte gaw, Kehta a sumla hte masat rai nga ai, ngu mu ai. Shaloi shi gaw, Dai rai yang gaw, Kehta hte seng ai hpe gaw, Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung, Karai Kasang hpe ya mu, ngu shanhte hpe tsun mu ai. Ndai mungdan a mungchying sha gaw asuya lata ai sindan pa bang na lit hpe gun ra nga ai. Bai nna, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 hta rawng ai hku tsun ga nga yang, masha shagu gaw Karai Kasang a hkrang bung hte shi a masat kap ai ni hkrai rai nga ga ai majaw, masha shagu a masin salum na nawku kamsham tsawra na sindan gumgun gaw, Karai Kasang hpe lata ra na re. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, yam nga ni a ntsa e mung, ga ting a ntsa e mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw mahkra a ntsa e mung, up nga mu ga, nga da ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha yawng gaw Karai Kasang a hkrang bung re ai. Anhte a myit masin kraw lawang, myit mang lam mahkra kaw na prut pru wa ai sindan tsawra myit gaw, Karai Kasang hpe jaw ya na lit lu nga ai. Marku daw kaba 12 kaji 33 hta. Dai hta kaga, myit kraw lawang mahkra hte, myit hpaji mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, shi hpe tsawra lu na rai nna, tinang htingbu wa hpe tinang a hkum hte maren tsawra lu na gaw, wan nat hkungga hte hkungga amyu mahkra hta grau kaba ai rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Anhte masha shagu a nawku kamsham ai hte seng ai tsawra myit sindan gumgun gaw, Karai Kasang kaw chyu sha hkyawm rai ra ai. Yehowa Karai Kasang hpe sha lata ra ai. Yawhan 14 daw kaji 21 hte maren, Karai Kasang hpe tsawra ai masha gaw, Karai Kasang a ga matsun hpe hkan na re. Dai ga matsun hpe hkan ai ni gaw, masha hpe tsawra nna, masha hpe akyu kaja jaw lu na matu, galoi mung lam tam nna amu galaw chye nga ai. Roma daw kaba 2 kaji 13 hta, dai ga matsun hkan shatup ai ni hpe dinghpring ai, ngu nna masat da ai. Dai dinghpring ai lam gaw, dinghpring ai Madu Hkristu Yesu shanu up hkang jang, ga matsun hkan shatup ai lam gaw, tara hku n rai, kraw kaw na pru ai madat mara alai akyang she rai mat ai. Dai gaw Hkristu a marang e tai wa ai dinghpring lam re. Ga Shagawp 3 kaji 33 hta tsun da ai gaw, dinghpring ai ni a nga shara hpe shi shaman ya wu ai, nga ai. Dai mungga hte maren, tinang du nga ai shara shagu hta, gun hpai lit la ai magam amu shagu hta, Karai Kasang shaman ya ai hpe hkam la lu nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni tai lu u ga. Nawku kamsham lam hte seng ai anhte a sindan gumgun garai gaw, Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha rai nga u ga, shi gaw hpan da madu re, asak madu re.